Sengkar kiti ho. Dak Teron hem ho la thabang. Oke, choro lo, nangliphan, di, dak, apa le lam, dak, de ho. Oi, to, dami jumi. Dak hem sor bang nu malo ho. Oh, mano. Neli ho, rongsopi pensi bang ho. Oh, to ja seta dak hem ulan vang-ik tha ho. Dak hem ulan jong sina ho. Tonte, bang po ho. Are, mane hem mate ne punu hem boyo. Oh, to, to, to. Kalang lo tiko. Oh. Ke, mane mane ma pu mo kan ta. Ne ta nanghem si nang hong lok lo punu mo kan ta. Oi he. Nang duk duk pik lo mo ne ko ing nang ka. Nang jinso ra lo. Nang he punu. Rong asor an ta chiki mesen sa nang sele. Kevang ta lason ke ning hanti do ho. Kalang lo. Than ta kona ka. Pini asai do mene he lo ho. Hem kevang ke. Kali punu. Department ahin pen rong ato anu an dawai daru kili li adim an dawai ron dam tha pusi ne kevang. Wo, puta mesen lo tangte. Ning arong palo. Inam ta punu ne bong atum, ne mu temen te konat lo si kedam ke lo. Ne pinu te konat lo te kedam ke. Ho, nang pinu ke ha. Ha, sai kang da dam ju. Anke, nang bong nu bang ke, ho karang nu. Oh. Inut abang ke. Ha rong pithe ke ju da. Oi. Rong ke ju da. Yo. Ding ha ya. Tangte punu, ahok lo ma keso abang ke, ante hospital an pali long lo ma ante. Hai ko in. Hospital ke chepon ke dulu. Koros ave ma pali longle la. Hospital ta. Oh. Amatsi nang doctor, doctor aji. Mo eson son ya dawai. Pini sen ya phan. Nang buri kang thak sena chini po doctor ho. Oi, oi, oi. Kalang. Kali punu, non malom akeso ke doctor along pali daprang nangji. Jongsi dengue le ruplok te kachelang abang sungkrung tahai. Laso abimar ke. Dengue, kopai dengue lo, koson lo. Chini ne kira dengue lo. Punu, dengue ke isi keso sungkrung ke serious abimar lake. Labangso keso ke Diphu rongsopi angkang along ke ingdang pik anu laso abimar ke. Diphu along si so abimar do pulote rong ajo ke vang ne ibu ko. Van ma si dolo lo ho, an le chingki klung ke. Yo, ha rongsopi kedo ha. Ani kasopo kevang. Kalang ma. Ahok ta nangli vanglo melo, ake hai. Nangli rong asor aphan, than dam ra, ladak dawai nangpachongthum det ha. Oi, chokji ake hai. Punu ante ha, hong le, chingki dam rong nangbo mu rong asor. Vanglo te joi chipu ke ho. Ko, hong nangnelo, ani so, oh ho. Mo, itum dak tamelo ho. Mo rong asor vanglo te. Hak po achar pen. Nangpar dapun pe phrang pe phrang, nangpar dun pe phrang pe phrang, nang ani so, oh, dak tamelo. Ta, ta. De. Oi, oi, ta, ta, cholo. Kardom, kardom. Kardom. Semangat tentang kamu, Cak. Kopi alam bo nangli kevang le? Neli inut okpran kelang abang, lasi nanglitum aphan dawai imumu bak nangkeronji pusi neli nanglitum aphan nangkehang ni. Kechonghoi po dawai. Rong asor. Aduk ave ta lapu ke neli kasopo lo yo. Alangli ke ha inut thek sar abang phulo. Ilitum arong ta ha isi abemar nanglerok na. Laso nangpejokji aphansi pu alang doctor sahab akehai ke ilitum aphan nangkerai aphansi dawai mumu ta nangron masi kevang-iklo. Kopi abemar lo ha? Kadokave alap an. Akeso, akeche kedo-an apimar an ke pu. Alang le nangpathan thu rong nangjo, doctor sahab le. Rat atum, arju-ik noi, neli angton ra alam neli nangthanpo. Oi to, than-iklo. Non malom, Diphu arongsopi along, dengue pu abimar ekdom jumphlup lo. Lasi ilitum kachere nangji ke lake kenangsot lo. Dengue ba, kopi akeso lo? Dengue lake chitim along pensi laso keso bimar ke kelong. Tangte ke hai, Diphu rongsopi alongsi do chot lake. Dak ane nangle-un-e bo. Labangso keso ke nanglele pupelo. Athe chitim api along pensi abimar kevang sinang. Tangte labangso aputhak nangli than pame tha. Koson pensi kachepajokji ma? To, arju-ik noi ante. Nanglitum anerlo lapen ajo me kejang ahut chitim alam lapen musuri abang kachehing abang nanglitum kaita nanglitum abang labang panglum kri nangji. Nombor hini abang ke nanglitum la aring kangsam la hem pongrep komphim anta hijung amihi kar-ut lahai thek-em kethor lahai si nanglitum abang klem nangpo. Anpar ke laso chitim api abang bang karpo thipo. Hemkom hemrai along pine langpi ason dokok pulote nanglitum sop sapha-et lapen pangthir-et nangpo. To lang-ik tha la non ason pangram aiver pulote keso abang ke badu-chet pulote. Lasi kedo kadokave atum anta hemkom hemrai abang ke kaita chepangthir-et nangji. Tangte ke hai, laso bemar ok arlo pen kachepajokji abidi ke kosonlo? Dolang. Tangte kosonlo? Ilitum lang kangsam abang ke jun-u-edet nangpo. Hesere kecho abang ke kenangsot lo. Hithi kedam ahut heso lapen parok jangphong lapen kaprek kaprek alang le nanglitum jun-u noi. Anute laso keso pen nanglitum abang jok-ikpo. Lason abimar do puke nang kethan nangsi chini-ik pen lo. Tangte ke ha keso angthek ke kosonlo? Laso keso ke angthek dopik. Nombor isi abang ke e-ok arlo chunjirpo. Nombor hini abang ke iri lapen ekeng surep surupo. Nombor kethom abang ke inokan pen kechethe bangno si ta dopo lapen kaprek kaprek ta do-olang. To tangte nangli nangthanlo melo, apor ta dolo pini ke pran nangpo ho. Tangte pran nang te. Konatlo nipu eh? Hapulo sudobon ko ya ho, papetak bo. Oh, ni dolang ko. Baphu nang eh, adap prang prang le, ipo si bap pangthai re lo. Oh, ko, lahai bap le tu pangthai eh. Nai phim, nai phlong gai pulote. Itum ta dengue keso pen yok puti pung ta. Tolong de pui dan na cheron bo. To, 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 to. Laso nangbong ke bemar api do ya dim na yu. Non ma papleng de nang to. To tangte kuno panghang mo da. Oi to. Ko marli wan ru, papleng kinang ru. Tu. Bai kemari, nangtum ke, nangbung nangkata pangkit tulang lo boho. Kesian lo. Kalang lo. Bemar api ke phere duk ho, nelitum ta. Lasi nelitum ke rong nangbung nan makangram pangthai lap lo. Mesen lo, nanglitum son kamatha thek apot. To, te don marli, gari apor po, neli ta dam-ik kipup lo. Oi to ke hai, mo chu khobor thu bom na. Oi to.